Hebrute kianga laikhak bung 12. Jesu en gige in. Huaiziakin huchi tela theihpihte meipi thupi um suaka i om theihin hon hih nok peuhmah leh khelhna eimah a belhte koih mang ni. Huan i ma ua kitaitehna ding om ah kuhkal takin tai ni. Jesu i ginna siampa leh hihkippa, amah a kipahna om ziaka zahlaknate ngaineu a, cross thuakpa Pathian laltutphah taklam a tupa, amah lamenin na khalam ua, na bah ua, na lungkiak louhna ding un mikhialte apana huchibanga selkalhna thuakpa ngaihtuah un. Khelhna douin sisan suak hialin na pang nai kei uhi. Hanthawnna thu tate taihilh banga nou hon taihilhna na mangngilh ta uhi. Ka ta, Toupa sawina ngaineu kenla, taihilh a na om inleng lungke sam ken. Toupan a itte a sawi naka, ta a kipahpih a vo nak hi, chiin na thuak uh zaw noumau ading ahi. Tate tunga hih bangin Pathian in na tung uah a hih a, pa sawi louh ta kua a om ngei a, ta chihna teng loh a sawina loh lou a na om un bel ta tak hilouin sawn na hi ua a kei dia. Huailou leng eite hon sawi ding sa ah pate i nei uhi. Huaite lah zahtak ngal hanga, huai sanga thupi zawin i hinna dingin khate pa thuthuin i om kei ding ua hia? Amau zaw ni sawtlou chik hoih a sak bang zel un a hon sawi ua, aman bel a siangthouna i tan theihna dingin, i hoihna dingin a hon sawi zaw hi. Sawina himhim thuak laiin kipahhuaiin a lang kei a, khasiathuaiin a lang zaw. Himahleh a nungin huchia sawi zawta omte dingin diktatna gah khamuanhuai tak a suahsak zel hi. Kithuhilhna leh vauhilhna thute, huchiin khut kaikhete leh khut zawte liktou un, huan khebai kilawisak louin hihdam a i om zawkna dingin na khete uh adingin lamtang bawl un. Mi tengteng toh kituahna leh sianthouna delh un. Huai sianthouna louin kuamahin Toupa a mu kei ding uhi. Pilvang takin en un, huchilouin zaw Pathian hehpihna ngah zoulou kuahiam a om dinga, khatna zung bang hiam hong sel a, nou hon hihbuaiin, huaiin mi tampi hihnitin a om ding uhi. Kingaihhat hiam Esau banga Pathian zahlou mi hiam a hong om kha ding hi. Aman a ta masa hihna an khatvei nekin a khawng ta hi. Huai nungin vualzawlna gouluah a utin khitui kekawmin phatuamngai takin zong mahleh kisikna hun a muh louh ziakin paihin a om ta chih na thei uhi. Nou zaw tang khoih theih mei a kangte, meivomte, mialte, huihpite, pengkul ginnate, thugen ging umnate tung na hi kei ua, huai ging zaten thudang a kiang ua gen nawnlou dingin a ngen uhi. Gamsa nangawnin huai tang a khoih leh suanga denlupin a om ding ahi, chih thupiak pen a thuak thei kei uhi. A thil muh peuhmah uh a kihtakhuai mahmah ziakin Mosi in, "Ka lau a, ka nak lin mahmah," a chi hial hi. Himahleh Zion tang Pathian hing khopi van lam Jerusalem sim zoh louh angelte, angel hon khawmpite, ta masa van a min tuang saptuam hon kiang, Pathian mi tengteng ngaihtuahpa kiang bang, mi diktat hih hoihkim kha kiang leh Jesu thukhun thak palai kiang, sisan theh Abel sisan sanga thu hoihzaw genpa kiang tung na hi zaw uhi. Thugenpa na deih kei kha ding uh pilvang un. Lei a amaute thilhihpa a deih louh un, ua bawn gimthuakna a pelh louh ngal un. Eite van a kipana hon taihilhpa kiheisante'n i pel kei sam ding uhi. Huai hun in aw in lei a hih ling a, himahleh tun zaw khatvei lei kia lou in van leng ka hih ling nawn ding, chi in a kichiam zota hi. Khatvei ka hih ling nawn ding chih in thil lingloute a om det theihna dingin thil ling theite, thil siamte bang phet in a suanmang in a om ding chih theihsak ahi. Ding chih theisak ahi. Huchiin hihlin vuallouh gam i tan ziakin hehpihna i nei ding ua, huaiziakin zah leh laudan siam kawmin Pathian pahtak lam na i sem thei ding uhi. Pathian zaw mi katmang hat mei ahi.